Le député Guillotin, dans la médecine, très expert et très malin, fit une machine pour purger le corps français de tous les gens approchés. C'est la guillotine au guet, c'est la guillotine. Pour punir la trahison, la haute rapine, ces amateurs de blason, ces gens qu'on devine, voilà pour qui l'on a fait